Vaya. Kasiman. Nkoni hapa mozini. Ankoni. Ankoni. Esuka hey. Eh. Aligona na. Ah. Moto buya no moto buya. Obana no ban. Ntama na ntam. Anina. Esona ne son. Anunuo. Ondo wa nondo. Mabera fo etu zaba. Wa mabuna motu. Eh. No, mozobi hata matatu. Moto buya, moto buya, moto buya. Anini. Ante ona na. Ande bana ndem. Ondo wa nondo. Obana no ban. Ntama ne ntam. Ande mana ndem. Ntama tamba. Ah, ntama ke ntama. Ali ona na. Ah. Mokura ne mokuru. Aiye. Mokurasa, mokurasa. Ali ona na. Na ye kaba, na ye kaba. Ya ngeba ne ngeba. Eh, na bro ka. Ema om ka mi mita. Mita. Ema om ka moko. Moko. Ema om ka moso. Moso. Ya no la yo. Ay. Lene bang. Por ejemplo, yo pregunté cómo se dice cada enfant. Y ninguna persona supo decirme cómo se dice cada enfant. ¿Y cómo decimos cada ahora cuando hablamos? Dice carambot, pero si estás hablando español, ya no estás hablando enfant. Y cada enfant se dice, para los ntumu dices ñili, y para los fang dicen ñiri. Se dice ñirembot, cada persona. Y no carambot, porque carambot ya es mezclar el fang y el español. Cada enfant es ñiri, ñirembot, ñiralu cada noche, ñirembot cada persona. No, ya no estamos hablando fang.